Yesu akubwera posachedwa, owaima pakombo wayandika, wondikonzekela kukumana naye, tsamona ndeka Yesuyo. Ndiyeka maso ndi maso, tsamona ndeka ine mpulumusiyo, tsamona nkhope yake yokongoladi, tsamona ndeka Yesuyo. Ndeka maso ndi maso, tsamona ndeka ine mpulumusiyo, tsamona nkhope yake yokongoladi, tsamona ndeka Yesuyo. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke ichale mtumiki wanu Danieli Muyuda, believer. Lelo pa 26 January 2023 sabutopiki zochitika masiku akumapeto. Believer, loleni kuri tiyale maziku. Chapter number 7 cha buku la Danieli, kuli nkhani yozama kwambiri. Mwana Mulungu ukutikuona ife zochitika kumapeto, masomphenya amene Danieli akuapenya, zochitika nthawi ya kumapeto. Pali mavesi ambiri amene adalembedwa m'chipangano chatsopano komanso m'chipangano chakale chokhudza mmene kumapeto kwa pansi pano kudzakhalira. Danieli adadziona, and kuyambira chapter number 7 mpaka na chapter number 12 ponsepa patidusa mwakuya kwambiri pilifa, ndipo nkhani yake ilingana. Zimene adaona Danieli ziulingana ndi zimene adaona Yohani buku la chivumbulutso. Kuregwa papa nde kuti dzalingana, zimangosiyana kunena kuti winayi akuona zinyama zingapo, pamene winayi ankaona chinyama chimodzi koma choneka choneka maonekedwe wosiyana-siyana. Koma masomphenyawa, malorowa ngofanana. Zimene adaona Yohani ndi zimene adaona Danieli, believer, zufanana. Danieli m'chipangano chakale, pamene Yohani m'chipangano chatsopano. Zimene adazilemba ku buku la chivumbulutso, and buku la Danieli ndi buku la uneneri, buku la chivumbulutso ndi bukuso la uneneri m'chipangano chatsopano. Now, Danieli adapenya zomwezo Yohani akuziona mochita kudzimasulira bwinobwino. Ndivomerezeni kuti tikukambirana kwambiri zachimaliziro zakumapeto, mene zidzakhalira, mene zidzaonekera, mene dziko lidzakhalira. Believer, zina mwa izo zachitika, and end time akubwera Khristu. Ndidzamona ndekha maso ndi maso, palibenso kunamizidwa kunena kuti Yesu akuoneka ngati atsikira ali cha Mozambikimu. Zimene zonzabodza believer usamapiteko. Akamati ali saidi nosapita kumeneko. Mundimvaka, akabwera Khristu adzabwera nadzayima mlengalenga, lipenga idzalira, aliyense adzamona yekha pa mtu pake. Palibe zoti tiyeni tikamone akuonekera m'mitambo koma akuonekera cha ku Mozambiki, cha ku Tete uku.
ari ayi koma chaku Maputo ayi sidzoti iyayi ali chaku South Africa ku koma mbali ya Durban iyayi ali chaku Cape Town ena ali ku UK ayi ena nkumari akunanga rafika ali America believe sizona kulibeko ku Brazil ku Australia kulibe Yesu akabwera believe sakuponda sonthakayi adzayima mwamba onga magineri onse amene ali ndi chiyero kumangokwarulidwa kakumana naye mulengalenga chomwecho tidzakhala ndi Ambuye nthawi za nthawi. Chapter number 7 cha buku la Danieli tipayale maziko motere believe pali minofu oh hallelujah apa pali minofu apa mulole ndiwerenge pang'ono koma tidzichita mopaza kwambiri kungofotokozera. Pali minofu musayiwale ndi maloto awa masomphenya zimene Danieli akuona akudzipenya nde tidzitanthauzira tidzikambirana pano. Believe Mulungu andisenzesa katundu ochuluka kwambiri mbali imeneyi. Tili madzika tiyendere limodzi mawu otsogolera Baibulo nakuti masomphenya a Danieli azamoyo zinayi ndi nkhalamba yakale lomwe. Pali minofu zamoyo zinayi masomphenya a zamoyo zinayi ndi nkhalamba yakale lomwe. Ndisanapitilire ena amazunguzika napo apa kuganiza kuti zamoyo zinayi zake kukamba zijazi zimene zimalambira Yehova ku buku la chivumbuluso si zimenezi. Zamoyo zinayi izi ndi zoyipa kwambiri sizimalambira Mulungu. Fikaina sacho dali ndiye kuti Danieli adaona zamoyo zimene zimana kuti oyela si zimenezo. Ndiye muzone zamoyo zinayi zimene akuziona Danieli. Verse number 1 kuti chaka choyamba cha Belisazara mfumu ya ku Babulo, Danieli adaona loto, naona masomphenya amtima mwache pakama pache, ndipo adalemba lotolo nalifotokozera mwachidule. Verse 2 Danieli adanena nati, ndidaona masomphenya anga usiku, taonani mphepo zinayi zamlengalenga zinabuka pa nyanja yayikulu. Verse 3 ndipo zinatuluka nyanja zilombo zazikulu zinayi zosiyana-siyana. Zilombo zazikulu zinayi zosiyana-siyana. Verse number 4 choyamba chinanga kapena kuti chinalingana ndi mkango, chinali nawo mapiko achiwombankhanga, ndinachipenyera mpaka nthenga zake zinathothoka nichikwezeka ku dziko ndi kuyimitsidwa ndi mapazi awiri ngati munthu, nichipatsidwa mtima wa munthu mayo. Ndipo taonani chirombo china chachiwiri chikunga chimbalangondo chinatumbuka verse number 5 chinatundumuka mbali imodzi kutumuka mbali imodzi chimbalangondochi m'mimba mwacho mmene ndi mkamwa mwache munali nthiti zitatu pakati pa mano ache, ndipo anatero nacho, nyamuka lusira
nyama zambiri. Mayo. Pambuyo pake ndinapenya ndikuona china ngati nyalugwe. Chirombo chachitatu chimene ngati nyalugwe. Chinali nawo mapiko anayi a nkhuku pansana pake. Chirombocho chinali nayonso mitu inayi. Nichidapatsidwa ulamuliro. Verse 7. Pambuyo pake ndidaona masomphenya usiku. Ndikuona chirombo chachinayi chopya ndicho chititsa mantha ndi champhamvu koposa. Chinali nawo mano aakulu achitsulo. Chinalusa ndi kuphwanya ndi kupondereza chotsala ndi mapazi ache. Chinasiyana ndi zilombo zonse. Zidachitsogolera. Chinasiyana ndi zilombo zonse chidachitsogolera. Ndipo chinali ndi nyanga 10. Mayo. Hallelujah. Bwanji tiyambe tasiya pamenepa tifotokozere nkhani. Omvera, Baibulo madala yawo a Danieli, maloto avulika nawo, masomphenya anzunza, zimene akuona sakudzimvesesa, zimene akupenya mdzadzikulu kwambiri, mdzadzikulu. Believer, Danieli akuona zinthu zamoyo zinayi koma maonekedwe ache opsa kwambiri zodabwisa. Zilombodzi zilipo zinayi. Ndikufotokozera kwa Danieli kunena kuti chirombo choyambirirachi akuti chinkaoneka ngati mkango koma chokhala ndi nthenga. Oh, hallelujah. Chooneka ngati mkango koma chinali ndi mapiko achiwomba nkhanga. Chirombo mkango koma okhala ndi mapiko ngati chiwomba nkhanga. Maloto avula. Chirombo china akuchiona chirombo china chachitatu chachiwiri. Danieli adaona zinthu zopsa kwambiri. Chirombo china chana kuti ndi chimbalangondo pocha zilipo zinayi. Choyamba chooneka ngati mkango, chachiwiri chimbalangondo choyipa. Believer, mkango situkamba mkango wa Yuda. Chinkango chikuoneka pachi ndi chinkango choyipa, kupha ononga chinkango. Hallelujah. Ndi chinkango ndi chimbalangondo so nchonyansa choyipa. Ndi chirombo chachitatu akuti chinkaoneka ngati nyalugwe. Oh, hallelujah. Verse number 6. Pambuyo pake ndidapenya ndikuona china ngati nyalugwe. Zikuoneka zilombodzi zodziwika bwino nkudzipasa mayina zitatudzi, koma ichi chachinayi ichi cha nambala 4 Baibulo ikunena kuti chidali chirombo chopsa. According to verse number 7. Pambuyo pake ndidaona masomphenya a usiku ndikuona chirombo chachinayi chopsa ndicho chititsa mantha ndi champhamvu choposa. Chinali nawo mano aakulu achitsulo mkamwa. Omvera, paja ndati ndikuyala maziko tikamaphunzitsa
za unenerizi, za masiku otsirizazi, za kumapetropetosi. Believe ndimafuna ndinene kuti pena tizikhala ngati tikuphunzitsa, pena tiulalikira. Ndofuna fotokoza modekha kwambiri kuti tiyendere limodzi. Pali minofu yapa, mwana Mulungu, loleni kuti tikambirane kodi zilombodzi ndi chani. Tisanapitilire ndimafuna kuti mumvetse chirombo cha namba la 4 kuri dziulumikizana bwanji. Danieli akuona chirombo cha namba la 4, chirombo chimene chakuti nchopsa kwambiri kuposa zinazi. Chirombo cha namba 4 chimenechi chidali ndi mano akulu kwambiri achitsulo mkamwa. Chirombo cha namba 4 chimenechi akuchimenya Danieli kuti chidaliso ndi chani? Minyanka. Hallelujah. Verse number 7. Pambuyo pake ndidaona masomphenya a usiku, ndikuona chirombo chachinayi choopsa ndi chochititsa mantha ndi champhamvu choposa. Chinali nawo mano akulu achitsulo. Chinalusa ndi kuphwanya ndi kupondereza chotsala ndi mapazi ake. Chinasiyana ndi zirombo zonse zidatsogolera zija, ndipo chinali ndi minyanga 10. Pamenepo tibwerere mbuyo. Izizi mfumu Nebukadneza adaziona. Chapter 2 cha buku la Danieli. Dzufanana andi dzomwedzi dzufanana ndi chapter number 13 cha buku la chivumbulutso. Chapter 7 cha buku la Danieli. Chapter 2 cha buku la Danieli. Kuzabwera chapter number 13 buku la chivumbulutso khani njimodzi. Mukumbukira Nebukadneza analota maloto. Analota maloto adayiwala. Ndadayiranitsa madhodha ku Babuloni, anzeru aku Babuloni, kuti bwerani munditanthauzire. Amuna jadari nzosatheka koma muruze kayeloro. Ndi madala jadanena kuti ngati simundiusa maloto anga nonse ndikuphani. Mukumbukira ndi anthu ajada nsaka Danieli kuti ngati kuli kufa tifa tonse ndi Ayuda, chifukwa kusukulu kuja tinali limodzi kuphunzira tonse. Ngakhale wadadya masamba adachita ukana wakha koma vinyo madala wadapereka. Ndi adansaka nkumusa kuti madala alora, a president alora, koma maloto ayiwala. Mukumbukira nkhani imene Believe. Ndi atabwera Danieli adali ndi nthawi yopembedzera mu usiku. Adamfunsa bwanji Arioki madalawa Nebukadnezara chigamulo chawo choopsa chonchi choti mpaka achite kupha anthu chifukwa cha maloto. Maloto ni maloto, ngati ayiwala bwanji ungokhala mpaka na aphe anthu olemekezeka, aphe nduna zake. Chachitika nchani? Ndi adamusa kuti ukampemphe mfumu yakoyo atipase nthawi yoti tipembedzere. Ndicho linga chakuti kumwamba ativumbulutsire kuti madalawo alora chani. Ndi adarengana Danieli, Ananiya, Azariya ndi Misaelo. Adali ndi nthawi yolemekeza ndi kutamanda Mulungu mu usiku. Endi kumwamba kudaonekera nkuwauza kuti madala yawawa alora izi. Endi maloto amene adalora wa Believe. Adalora bwana Nebukadneza adaona chifano chachikulu. Believe ndikukumbutse pamenepa. Adaona chifano chachikulu. Chifano chachikulu kwambiri akuti choopsa, komanso chifanocho chidali chonyezimira. Chapter 2 buku la Danieli. Ndiye akuti chifanocho chidali ndi magawo. Mutu wa golide, mchifuwa ndi mikono yake yonse iwiri inali ya siliva. Mchuno mwa chifanocho chidali chamkuwa. Pamene miyendo yake idali yachitsulo. Hallelujah. Zala zake 10 zinali zadongo, zina za zitsulo. Believe nakamera zimenezi. Ne zala 10 iso, mwana Mulungu,
zala 10 zina za zitsulo, zina za dongo. Apapaso Daniel chapter number 7 akuona chirombo cha nambala 4 chili ni minyanga 10. Minyanga 10 imene Daniel akuona mchapter 7 chimodzimodzi ndi zala 10 zimene adazona Nebukadinezara nthawi ija, kuti zala 10zo china chidali chachitsulo, china chidali cha dongo chimodzimodzi. Eni ndi chimodzimodzi zimene Yohane akuona mu chapter number 13 mbuku la chivumbulutso, kuri chirombo chochoka nyanja chidali ndi miutu 7 komanso nyanga 10. Bilifa tikuyenda limodzi ka. Nyanga 10 adazona Yohane ku buku la chivumbulutso 13. Minyanga 10 akuiona Daniel mu chapter number 7. And zala 10 akuzona Nebukadinezara pamene Daniel adamasula maloto mu chapter 2. Bilifa ni mafanane kuti zinthu zonse zikutanthauzira chimodzi. Mondimvaka Daniel pomfotokozera mfumu Nebukadinezara adamuza kuti mutu wa golide ndi ufumu. Oh, haleluya, haleluya. Ndi ufumu wa Chibabuloni, ufumu wanu. Kurathoza ifano chija, ufumu wanu, chimutu cha golide ndi ufumu wanu wa Chibabuloni. Ufumu wanu ukatha padzabwera ufumu wina wochepera mphamvu pang'ono wa siliva. And ufumu umenewo ndi wa Medi ndi a Perezi. Tilonsana Mulungu mene mudaoneramo kuti mchifuwa mwache ndi mikono yake inali ya siliva, ndiye kuti ndi ufumu wocheperapo mphamvu pang'ono. And ufumu umenewo akumusa kuti ndi ufumu umayimirira ufumu wa Amedi ndi a Perezia. Ndiye chifanocho mchuno mwache chidali cha mkuwa, ndiye mchuno mwa mkuwa zimayimiriranso ufumu. Ndaonera kuti ufumu umene wa mkwawu umayimira ufumu wa Agriki. Haleluya. Miyendo ya chifanoyi idali ya chitsulo. Chitsulo amayimirira kwambiri mphamvu kulimba. Akuti ufumu umenewo ndi ufumu wa Chiroma. Tikuyenda limodzi mwana Mulungu. Miyendo ya chitsulo zala 10 zina dongo, zina chitsulo. Pofotokoza Daniel kwa mfumu Nebukadinezara manena kuti padzabweranso mafumu ena 10 pansi panupo, pansi pa chifumu wa Chiroma. Ari mafumu 10 amenewo chimene chidzachitika adzakhala ena olimba monga zimakhala kuti dongo simalimba pamene chitsulo chimalimba. Ndefoja kuti chitsulo ndi dongo sizimalumikizana. Mafumu amene adzabwere pansi pa ufumu wa Chiroma sadzakhala olimba, ena adzakhala olimba, ena adzakhala ngati dongo, chifukwa kuti sidzimagwirizana, padzakhala palibepo mgwirizano. Nkutanthauza kwa maloto akunena kuti zinthu zili chomwecho, dongo ndi chitsulo sidzikumvana, dongo ndi chitsulo sidzikulumikizana, mafumu osagwirizana, mafumu kunyozana, mafumu osandira limodzi, wamkulu ndine, wamphamvu ndine, kuombana, kumenyana, kuchitana zoyipa masiku akumapeto. Ndiye kumapeto nena kuti zili choncho. Ndikamba chapter 2 mwala udatsakamuka kumene udachokera usadziwika, nubwera nuperesa chifano chonse chimene adachiona Nebukadinezara, kuchipeya kuchiphwanya mpaka na kusuku nikobwera ngati ufa. Ati chimwala chidatsikacho chimene chidakhala ndi chimene chidayima chimene chidadzadza dziko lonse lapansi mpaka na nthambo. Haleluya. Ndikutanthauzira manena kuti masiku akumapeto padzakhala chimpwirikiti zochitika, koma mwala mudaona ndi ufumu wotsika kuchoka kumwamba umene udzalamulire dziko lonse lapansi nthawi ya kumapeto. Biliva zochitika kumapeto apansi pano.
tiri modzi mwana Mulungu. I believe it kwenda limodzi. Danieli akudzipenya zirombo zinayi. Oine ndiziforokozera. Zirombo zinayi. Chirombo choyambirira akunena kuti chinkaoneka onga mkango. Buku la Daniel chapter 7. Chirombo choyambirira chooneka ngati mkango biriva. Zonsezi zirombo zikuyimirira mafumu amene adzadzuke nthawi yakumapeto. Mafumu enawa adzuka taona zochitika endi dzina zibiriva zili tsogolo endi tikukamba ife za masiku otsiriza. Tikamakamba za masiku otsiriza nkuchokera nthawi imene Yesu adakwera kufikira lero. Chifukwa Yohana maleka nchoti tembenukira mtima mfumu akumwamba oyandikira. Achina Petro chimodzimodzi mene ndikulalikira akubwera pompano biriva tili masiku akumapeto kwambiri endi zirombo zinayi zonse zibiriva zikuyimirira mafumu osiyana mphamvu. Adi chirombo choyambira chinkaoneka ngati mkango chokhala ndi nthenga zachiwomba nkhanga. Ndiye kuti ukuyimirira ufumu wa Chibabulo. Mundimvaka. Ndiye pakuona Daniel chapter 7 akuti ufumu wa Chibabulo masiku amene udali ufumu wamphamvu kwambiri. Ufumu umene udatenga pa dziko lonse lapansi Babyloni. Ndiye kuti zili choncho akuonanso chirombo china, chirombo chachiwiri. Ndiye kuti chirombo ichi choyamba chokhala nthenga zidathothoka. Kuthothoka kwa nthenga nkusokonekera, kuthothoka kwa nthenga nkugonjesedwa, kuthothoka kwa nthenga ndiye kuti zinthu zavura. Ufumu wa Babyloni zinthu zavura. Pabwera ena chimbalangondo chopsa kuposa mkango. Chimbalangondo chochita kufufuma mbali imodzi, kufufuma mbali imodzi, mimba imodzi kufufuma. Ndiye kuti chimbalangondo chimenechi chimayimira ufumu wa Amedi ndi Perisi. Chifukwa cha kulumikizana kwawo chidafufuma. Kufufuma chirombo chachiwiri chimbalangondo, koma chochita kufufuma chimbalangondo choopsa. Kutanthauza kuti ufumu wa Amedi ndi Perisi ndi umene udagonjetsa ufumu wa Chibabuloni. Ndiye kuti pansi ponse pano Babuloni idazilala. Amene adalowa m'malo mwawo Amedi ndi Peresiya. Tikuyenda limodzi ka. Hallelujah. Nthawi yapano imene imathamangira. Chirombo chachitatu nyalugwe wa mapiko folo. Biriva izi zimayimirira ufumu wa Chigriki. Tiyendere limodzi apa basi mwana Mulungu. Akulamulira Amedi ndi Peresiya chifukwa cha mgwirizano wawo. Biriva kudabwera ufumu wina wamphamvu. Ufumu wina wamphamvu oposa Amediwo ndi wa Chigriki. Andi mumbira manena kuti ufumu wa Chigrikiwu udatenga ulamuliro pa dziko lonse lapansi. Ndi motsogozedwa ndi Alexander the Great, amene mu zaka 7 adamenya, adalikita, adababada kuononga dziko lonse lapansi mpaka na ulamuliro nkukhala m'manja mwa Agriki. Endi adapyesa, adaononga Amedi ndi Peresiya. Iwo aja nkulamulira nakhala mabigi pansi pano. Biriva tili limodzi ka. Adadziona Danieli idzi. Alexander adathidzimula shasha amene adalipo mnthawi imene shasha uja wachichanu woneka wachimbalangondo adathidzimidwa ndi nyalugwe. Biriva tikamakamba nyalugwe tikukamba chirombo choopsa kwambiri chimene chimaononga chokha. Nyalugwe mmodzi kukhala m'mudzi akhoza kusakaza ngati kapena padali mikango 20. Mikango 20 ikhoza kuposedwa ndi anyalugwe awiri enini. Nyalugwe ngwankhanza, nyalugwe makanda, nyalugwe mapha, komanso changu kwambiri.
Nezimene adachita awawa achina Alexander adachita mwamphamvu zaka 7 adapezeka kuti alonga china chilichonse mukawerenga mbiri. Alexander the Great adapezeka kuti adamwalira ndi mnyamata kwambiri wa zaka 32. Haleluya. Mulungu wathu uyu. Nthawi sili mbali yathu. Omvera, chirombo chachinayi, chirombo choopsa kwambiri kuposa zirombo zonsezi. Chirombo ichi cha nambala 3, ufumu wa Chigriki umene mwasogoza kuti Alexander the Great adachita zinthu. Pamene chirombo ichi, chirombo cha namba 4, chirombo chimene chakuti nchoopsa, chochititsa mantha, chokhala ndi mano achitsulo mkamwa, aliyense kuchiona kunjenjemera nacho. Chirombo ichi chimayimira ufumu wa Chiroma umene udagonjetsa ufumu wa Greek. Tili modzika dziko naikhala m'manja mwa ufumu wa Chiroma. Mukamawerenga mbiri za church history mchaka cha 66 AD zidafika pa west dziko lonse mafumu a Chiroma adayamba kujoina chipembedzo. Ndimakamba naye eklezia achina Kaisalanero, Kaisala Constantine, masiku amenaja mukamawerenga musanitsutsa piliva tikulankhani chinchoona. Pansi ponse pano ulamuliro udakhala m'manja mwawo. Endi awawa anyalugwe wa Grikiwa adagonjetsedwanso. Haleluya. Akudzona zimenezi. Daniel akudzona zimenezi. Mwana Mulungu kani tipitilize mawa. Tipitilize mawa. Sidaimalize chapter 7. Nthawi yapano imachedwa kwambiri. Koma ndikuze chinthu ichi. Kuli zinthu kumapeto pansi pano. Ni mafumu akuonedwa mawa mukandilondola tidzamuona nkhalamba yakalekale. Tidzamaliza chapter 7. Ine ndakutsimikizika mtima pa zimene Mulungu andisenzesa tidalitsika kwambiri kwatsalako. Atate m'dzina la Yesu nzoonadi tili kumapeto, tikumana nadzo, tikuona zinthu zina tikudzimvesesa zina ayi, koma mutithandize tikhalebe oyera mwa Yesu Khristu. Amen and amen.